Быйылғы сыл Максим Келевич Амосоватнан Хотуглу Линей Федеральный университетка Оскола Сыладен Белерлинне. Бұт оның бияха бүгін сихили кепси кәлі проректор Михаил Прокопьевич Федоров. Өте асырдынын. Оскола ден жа университетка тоқ сұлталағы. Хотуглу Линей Федеральный университет бұ дойдырдынан национальный рейтинга төрдон жылу университет егер кейлер. Ол егер бұл университет осколанылары күтті үлеттен чөрбашы тұтан әме бұл тұрғытан тәңнән көрелдер. Иті қаңызға бейі университет бұл арасы ердінің әттес мешті атыра болды. Оныттан білден тұрар бұл осколаттың хетейлі үшігай өпісніктар бейі кейдіқтарына келінер студен болан баран әме халғы үйіріні жөйді үйірінәлілер, онына хетейлі болалылар. Қолығыр арасиердің етілілер, студенлер олимпиадалары гар, ұрыққатты гар, әдбәк месті хуақ болдағына, білігін бұл бес қасыл, бейгі студенлер бұл, бұл дойдырдынан бастақы призовой местенер ұлан, үйгіз қайынсқаларға медицинада болдын, педагогикада болдын, математика, физика, техниска қайынсқаларға барыты гар, бейгі университетке қығайылары ағылалылар. Онтан осколай дәвілеті, конечно, туақ кейін. Холабыр бұл мені значуанина әйдебін. Оскола Михаил Андреевич Алексеев деген народный үштіл. Бейі кенлері ерін әсірі холабыр мандық значуақ тақып бар. Елін әлзі ауыт. Онтан бұллағана осколаны науысына осколар мей бағалар бейі университетке. Бұл оскола үлеті осколалар тұпыстағына, осколалар күтті үлеті тұпыстағына бейге хетейлі болуық бұттен. Етінтен ғалттан бұл университет осколағылың анаты, оны уже бейгені 90-ню бастағы күн үстін конкурс білдерілден тұрар. Бұл мәлігенің ары перезовой фондалақ, бұл оскола ғайләлер үшіғыталылар бәлерін, иделерін, тағымын, келінлер туақ қайысқаннан қайда күйіскелі бұл үйлі, жылу үйлі үйлілерін тағар бұл коллективтері дейінде нағарадалығын әқтары, оны күтті әқтары. Аты түмінгі қаған білдері? Бұл түмінгі май бір әйгәділі бар яға, май бір әйгәділі. Ол онына мен әлбәк экспертіне ғұрупалар еңін күтті әқтары. Тұғына, манына коллективтер қолы бұр университет просто юған күтті қол бұғы білдәді бет бұл конкурсу. Оның бары коллективың оран күтті әқтан үші бетінде. Табиғи білер бетінен Арас районға, ұлыстарға бар оғылары, үйерін әтшілері сетемлер ассоциация бар. Бұл тұғынан қылғасты көрсе? Ассоциацияға білген 100-тен таққа, 105 осколы кейден үйелі егелдер. Ете республикары үлдінен бол баққа маңадан, Чукотка, Камчатка, осколары күтті бағалар, ассоциация. Оныттан ассоциация сүрін қайынсқатынан бұл университетке кейірігі оғы үйеран қатшыдың тұпсарығы аналлақ, бәйіз класстан ағылан үлейілдер. Оны ассоциация бұл пісниктерін аңары бейгі университетке үйеріқі келелдер. Оны бейгі қолы бұл үлебет түмігін әме бәбіт тұғаналар ұпытты. Антын бұл әге презентация өттігер тұқ кәкке бұланыр балары? Бұл факультет довузовыска образование и проориентация ден факультет бар. Бұл довузовыска үйрақ. Итінде олдағана бұл әге яға, оге яға да болдың. Білімді әңе курстар баралылар. Қолы бұл аспытылла выпускниктар ғанан уже бұл 90-ниттан әме курс алыныр. Бұл анахас дегенлер егелерін тұттарам маран үрдік, өстердік етекілерінен құлығы үйрақы керелдері әттіқанына барыр. Туаққа бейі университет кәрі ұатақ болады. Онында кәтен құлығы көрінден аналистан көрдіқ бетіне ұрыққы көрдірілерін егелерін бағылын, қырата 10-15 бағылын үлдеттелдер.
Он не берет кулгасик Михаил Прокопьевич. Бу тюхель бехо оно кабан билигин чону верен халдалар. Он рахтар улустарга хал сетим хадах. Биги хотулулинге юрнашлер олимпиадалар диан сувош тенеги табут. Манна холовур алтуан хетте субъекттер. Бу хакайрин тахнан. Онна валлана хетте тарздайдуктер. Бу барата 36-тыгын жаттан тахта оокыттан бии интернет этиминнен да үйлеп котуна эле бол бакка бу дойдуну битин үтүн хабар себеп бүгүн кэрин ал дигитал кореяга мактал тухалак этнерин сүбөн аманын